Saluton, caraj geamikoj. Mi estas John Juan. Mi estas ĵurnalisto kaj la oficiala fotisto de la Universala Kongreso Ĉiare en Montrealo, Kanado. Hodiaŭ, con granda honoro, ni intervjuos sinjoro Normand Fleury, la prezidanto de la loka kongresa komitato o LOKK. Saluton. Yes, saluton. Yes, ĉu vi povas aŭdi min? Yes, mi aŭdas vin bone. Ĉu vi aŭdas min? Yes. Mi tre ĝojas paroli kun vi ĉi tie. Ankaŭ vi. Yes, bone. Do vi jam finis vian aliaj konveno, ĉu? Yes. Bone. Do, kio mi diris al vi, la Ĉina revuo El Popona Ĉinio confidis min fari al vi kelkajn demandoj pri la LOKK preparado de UK. Ĉu vi havas kelkajn minutojn respondi? Yes. Multe da tempo por vi. Yes. Bone. Do mi nun demandas al vi la unua demando. Do, post 2 semajnoj la UK malformiĝos en Montrealo. Do, ĉu ĉio estas preta kaj ĉu vi povas prezenti la organizia laboro, ekzemple la konvenejo, la tranokto, la vojaĝoj kaj la volontuloj. Bonvolu? Yes. Do, saluton. Mia nomo estas Normando Fleury, prezidanto de la Kongresa Komitato. Estas plezuro al mi respondi vian demandon. Yes. Do, yes, la kongresejo estas preta. Fakte estas moderna universitata konstruaĵo. Ĝi estas klimatizita, estas kun moderna lifto, belaj kunvenaj ĉambroj de la kongresejo. Yes, estas preta. Restas nur la finaj preparoj komence de aŭgusto por aranĝi la akceptejon, la informejon, se tio pretas. La hoteloj ankaŭ la homoj povis elekti. Estas multaj eblecoj tranokti en Montrealo, de luksaj hoteloj, bazaj studentaj ĉambroj ankaŭ, do ĉio tio, yes, estas preta, yes. Do, kio pri la volontuloj? Yes, ni delonge petis kiuj volas volontuli, ni ricevis liston, kaj la homoj nun Zdravka do komitatano kontaktas ilin por demandi ĉu li volas helpi ĉe la libroservo aŭ ĉe la akceptejo, do ŝi demandas pri la diversaj taskoj, se ni havas volontuloj. Yes. Kiom da volontuloj ni havas ĝis nun? Malfacile, ĉar se ni aldonas kun certe 25 aŭ pli, estos pli eĉ, yes, pli. Kaj ĉu ili ĉiuj estas esperantistoj? Yes, ĝis nun mi nur demandas al esperantistoj. Bone. Estas lokaj esperantistoj, sed estas ankaŭ internaciaj, estas de aliaj landoj kiuj proponas helpi, yes. Bone. La dua demando estas ĉu estas programo kun tipa kanada stilo, kaj se jes, kio ĝi estas? Yes, certe la kongreso okazos en Kanado. Estas bona okazo prezenti ion pri la lando. Do estos ekzemple historio de Quebekio kaj Kanado antaŭ 1867, do antaŭ la fondiĝo de la federacio. Estas ankaŭ la prelego pri la komparo de la angla lingvo en Kanado kompare kun Britio aŭ aliaj landoj, same kun la franca. Estas ankaŭ prelego tre interesa pri la vojaĝo de Zamenhof en Kanado en 1910. Estas ankaŭ pri la unua revuo en Esperanto en la Amerikoj, la revuo Lumo. Estas ankaŭ pri la diverseco de la muziko en Kanado, la lingvo politiko. Do jes, estas vere multaj prelegoj
pri diversaj temoj de Kanado, yes. Bone. Kaj ĉu vi mem faras iom da prelegoj, aŭ ne? Mi mem estas tre okupita, se mi tamen prelegos pri birda migrado en la Amerikoj, kiel la birdoj migras kaj kion, do mi parolos dum la scienca kafejo, mi parolas pri birda migrado. Tre bone. Ankaŭ mi parolos ĉe la scienca kafejo. Tre bone. Yes, do tre bone. Kaj la tria demando estas, ĉu estas tre interesa programo proponinda por ĉiara kongreso? Yes, do unue la kongresa temo estas vere interesa, jardeko de indiĝenaj lingvoj. Yes. Do ni volas multe uzi tiun temon, ne nur kun prelegoj, sed pensu ke en Kanado estas 50 diversaj nacioj, indiĝenaj nacioj, unuaj nacioj kiuj vivas, do ni volas prezenti pri tiuj nacioj, foje eĉ estos kurso pri indiĝenaj lingvoj, sed ankaŭ pri la kulturoj. Dum la vesperoj, la spektakloj ankaŭ estos parte kun indiĝenoj, muziko, danco, ankaŭ estos ne festivalo, sed estos filmo, do estos kinejo dum la uko kun multaj indiĝenaj filmoj. Do yes, estos ne nur pri Kanado, sed ankaŭ mi volas diri ke nia temo vere bone rilatas kun Kanado ankaŭ. Tre bone. Do ni ankaŭ invitos iom da indiĝenaj kantistoj aŭ dancistoj. Ili kantos la kantojn de indiĝena lingvo, ĉu? Yes, ni ne petis ke li traduku en Esperanto, ni volas ke esperantistoj aŭdu indiĝenaj lingvoj ankaŭ, ĉar tion ne havas multan okazon, ĉu ne sperti novajn lingvojn tiel. Tre bone. Mi scias ke ekzemple Mi'kmaq es unu de la indiĝenaj lingvoj troviĝas ankaŭ en mia provinco Nova Skotio. Do laŭ vi ĵus diris ke en Kanado ni havas pli ol 50 indiĝenaj lingvoj, ĉu? Yes. Estas tre multaj. Yes, tre impresa. Bone, kaj la lasta demando estas, kiom da homoj venos la kongreso kaj ĉu lokoko estas preta? Yes, mi tuj respondu ke lokoko laboras. Ni fakte komencis, imagu en 2014, organizi kongreson por 2017, kiu ne okazis, ĉar okazis en Koreio. En 2017 ni aŭdis, ni organizis por 2012, do estas nia tria provo organizi. Nun ni multe lernis kaj dum tiom da jaroj estas nia tria kongresejo, do vere ni estas preta nun. Kaj aliĝis ĝis nun mi rigardis matene 756, sed ni scias ke multaj havas problemon kun pasportoj, kun vizoj, havas problemon kun flugoj. Estas ankaŭ pluraj ke pro la pandemio, pro la sano, la aĝo, do ni ne pensas ke ni vere esperas ke ni havos 500 ĝis 600 personoj, ke tio jam estas bona grupo, sed ni povas facile akcepti ĝis 800 personoj. La teatro mi ne menciis, sed vespere estos tre profesiaj spektakloj kun profesiaj kantistoj, muzikistoj, ankaŭ en Esperanto, kiel Joël Rabu, kaj Yves Desrosiers, kaj Esperanto, Banjo Esperanto, estas ankaŭ muzikalo, vere kiel teatraĵo kun muziko, Stelmani, kaj teatraĵo pri la vizito de Zamenhof en 1910 en Ameriko, originala teatraĵo neniam prezentita, do vere la programo estas plena, tre bunta, kun arto, kun fakaj kunsidoj, kaj do, yes, bonvenon. Yes, tre dankon al vi. Do, laŭ vi ĵus diris, kvankam ĝis nun estas pli ol 700 esperantistoj planas veni, sed iom da ili eble ne havas vizon
eble por aliaj kialoj ili ne povas veni, sed ankoraŭ ni havas multaj ĉeestantoj in ĉiara kongreso. Do bone. Yes, con 500, eventuale 600 aŭ iom pli da partoprenantoj tiu jam estas sukceso, Yes. ĉar ni devas kompreni ke la pandemio ankoraŭ estas, ke ne helpas, sed tamen ni havos bonan kongreson, ni estas certa, ĉar ni havas bonan kongresejon ankaŭ. Yes, ankaŭ mi estas certa, kaj mi tute konsentas kun vi, kaj multe dankon al via intervjuo. Dankon. Estas mia plezuro. Yes, dankon. Bone, ĝis revido. Ĝis revido, ĝis.